Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya, Ismail Kelana RS, yang menulis sejarah adat Luak Nan Tigo yang berjudul Menggali Sejarah Adat Luak Nan Tigo dari Kato Pusako. Sebelum saya membacakan tulisan sejarah adat yang saya tulis, terlebih dahulu saya ucapkan, semoga sanak selalu sukses dalam karir dan cita-cita. Dan jangan lupa di-like dan di-subscribe agar sanak selalu mendapatkan berita sejarah adat yang saya tulis dengan berkesinambungan. Terima kasih. Didulang sadulang lai, pandulang ameh timbago. Diulang saulang lai, manggali sejarah adat Luak Nan Tigo. Dalam hal ini, saya akan membacakan tulisan sejarah adat yang saya tulis, yaitu Para Kamanakan. Pertama, kamanakan nan didaguak nan batali darah. Kamanakan nan didaguak adalah nan batali darah yang dekat maupun yang jauh. Kato pusako adatnya, kamanakan nan sajari, kamanakan nan sajangka, kamanakan nan saheto, kamanakan nan sadapo. Arti yang dimaksud adalah, satu, kamanakan nan sajari adalah kamanakan kontan. Maksudnya, nan saparuik sapalulusan, nan saande atau saibu. Kedua, kamanakan nan sajangko adalah kamanakan nan saparuik sapalulusan, nan badunsanak ande atau ibunya yang bersaudara. Ketiga, kamanakan nan saheto adalah kamanakan nan saparuik sapalulusan, nan badunsanak niniak atau andeh dari anaknyo. Keempat, kamanakan nan sadapo adalah nan badunsanak niniak-niniak atau andeh dari niniak. Inilah yang dimaksud saparuik sapalulusan, ampek ka ateh atau empat ke atas. Satu, sabuah paruik sapalulusan ka ateh, sapalulusan ka bawah, salingkuang cupak adat, nan sapayuang sapatagak, yaitu keturunan setali darah sampai dalapan kali keturunan, atau disebut juga ampek ka ateh, ampek ka bawah, atau empat ke atas, empat ke bawah. Jauah nan buliah ditunjuakkan, dakok nan dapek dikakokkan, nan basosok bajarami, nan bapandam pakuburan. Di mano batang tagolek, di sinan cindawan tumbuah. Di mano anjiang manyalak, di sinan biawak mamanjek. Kato pusako adatnyo, jauah nan indak baantaro, hampia nan indak basuatu, panjang nan indak bakorekan, laweh nan indak baparubiangan. Dinamakan gadang bagilia atau waris bajawek, kato pusako adatnyo. Gadang bagilia nan indak namuah hilang, atau warih nan indak namuah hilang. Kedua, sabuah paruik sapalulusan ka ateh, sapalulusan ka bawah. Jauah nan dapek ditunjuakkan, dakok nan dapek dikakokkan, nan satitiak indaknyo hilang, nan sabarih indaknyo lupo, nan indak ragu dek banyak, nan indak lupo dek lamo, nan indak lapuak dek hujan, nan indak lokang dek paneh, yaitu kamanakan dari asal bolahan nan partamo. Kato pusako adaiknyo, jauah nan baantaro, hampia nan basuatu, panjang nan bakorekkan, laweh nan baparubiangan, dinamokan barih. Kato pusako adaiknyo, barih nan indak amuah pupuih. Kamanakan nan didaguak nan batali darah, warihnya dinamokan warih manuruni adaik. Warih manuruni adaik, kato pusako adatnyo, cando buruang hinggok, hinggoknyo mancakam batang, tabangnyo manumpu dahan. Jauah mancari suku, hampia mancari indu atau pamimpin. Adaik diisi, limbago dituang. Kepada mamak dan pasukuan saroto koto atau nagari. Warih manuruni adaik ini atau kamanakan batali darah, misalnya, ada tigo orang nenek berkembang biak, baik laki-laki maupun perempuan. Gelar pusako adat yaitu Datuak Tangkayo, yang berhak menggantikan gelar pusako adat Datuak Tangkayo itu adalah para kamanakan dalam lingkungan cupak adat Datuak Tangkayo yang berasal dari tiga orang nenek itu. Kato pusako adatnya, gala pusako adat dipusakoi, harato pusako tinggi dipusakoi, kecuali ada basabab bakarano, yaitu keturunan dari tiga nenek itu dalam lingkungan cupak gelar pusako adat Datuak Tangkayo itu sudah punah. Menegakkan gelar pusako adat Datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah ini terbagi dalam dua bagian. Bagian pertama, menegakkan dan menanam gelar pusako adat Datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah, yaitu, satu, dalam menegakkan dan menanam gelar pusako adat Datuak Tungku nan tigo sajarangan, yaitu menambah Datuak yang pertama dalam sekaum yang sesuku yang pertama. A, Datuak Monti Suku. B, Datuak Malin Suku. Dua, dalam menegakkan dan menanam gelar pusako adat Datuak ampek jinih yang pertama, yaitu menambah Datuak Tungku nan tigo sajarangan dalam sekaum yang sesuku yang pertama, yaitu Datuak Dubalang Suku. Ketiga, dalam menegakkan dan menanam gelar pusako adat Datuak Bolahan, yaitu pembelahan gelar pusako adat Datuak berikut dengan nama sukunya ke daerah yang baru yang lain, dengan cara manaruko luak yang baru yang lain itu. Kato pusako adat untuk mancari kamanakan nan didaguak nan batali darah ini. Pandangan jauah dilayangkan, pandangan dakek ditukiakkan, dikumpuakan nan taserak, dibinjek nan tacicia, ditintiang di tompi toreh, disisihkan boreh jo malukuik, ditobangkan dodak jo sokam, diambiak nan boneh ka paguno. Mananam dan managakkan gelar pusako adat Datuak Kamanakan nan didaguak nan batali darah ini, yaitu, satu, Tungku nan tigo sajarangan. Dua, ampek jiniah nan partamo. Tiga, bolahan. Mamakai hukum cupak usali, yaitu gelar pusako adat datuaknya tetap dan tidak berubah dan bergeser. Kato pusako adatnya, nan samiang indak bagisiah, nan sajari indak bakisa, nan satitiak bapantang hilang, nan sabarih bapantang lupo, nan indak ragu dek banyak, nan indak lupo dek lamo, nan indak lokang dek paneh, nan indak lapuak dek hujan, nan diasak indak layua, nan dibubuih indak mati. Managakkan dan mananam gelar pusako adat datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah ini mamakai kato pusako. Kato pusako adat, gajah datang jo gadiangnyo, ruso datang jo tanduaknyo. Kecuali managakkan dan mananam gelar pusako adat datuak bolahan, kata pusakonyo ditambah dengan bangau tobang jo putiahnyo, gagak tobang jo hitamnyo. Kemudian, kata-kata ini dijadikan kato pusako adat. Managakkan dan mananam gelar pusako adat datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah ini dinamokan bungo batanam. Kato pusako adatnyo, bungo ditanam pucuak adat, bungo dikambang pucuak suku, bungo manjulai cupak nan duo, babungo rimbun dek adek, babuah masak kato nan bana, baurek mancongkam ka limbago. Maisi adek jo manuang limbago, kato pusako adatnyo. Putiah kape dapek dicaliak, putiah hati bakaadaan. Maisi adaik. Maisi adaik kapala dusun atau koto maupun nagari, berupa hasil sawah dan hasil parak atau dengan mata uang alat pembayaran yang sah kepada datuak pucuak adat. Tapi kalau belum ada datuak pucuak adatnya dalam dusun, koto, atau nagari itu, pembayarannya dialihkan kepada datuak pucuak suku adat yang pertama sekali datang ke dusun itu. Maisi adaik tujuan dan gunanya. Satu, sebagai tanda putiah hati dari datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah kepada daerah tempat tinggalnya untuk pembangunan daerah itu. Pada zaman dahulu itu, karena maisi adat ini dilakukan pembayarannya dengan hasil sawah dan hasil parak atau binatang ternak piaraan, dipergunakan untuk memberi makan dan minum para penduduk sesudah bekerja bersama-sama, bergotong royong dalam daerah itu. Mata uang sebagai alat pembayaran yang sah belum ada. Orang pada zaman itu kalau berjual beli menggunakan cara bertukar barang atau barter. Dua, sebagai tanda putiah hati dari datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah kepada pemimpinnya. Manuang limbago. Membuat paralekan dalam menegakkan dan menanam gelar pusako adat datuak. Satu, mengundang para datuak dengan memakai siriah kokang dan para penduduk dengan memakai sakapua siriah. Dua, membuat paralekan larak lereng mambatai kabau. Kato pusako adatnyo, aleknyo rami babilang hari, kabau dibantai, dagiangnyo dilapah dibuek gulai, tanduaknyo digantuang tenggi, tulangnyo ditanam, darahnyo dikacau, kuah gulainyo diminum, dagiang gulai kabaunyo dimakan basamo. Nasi putiahnyo nan bakatidiang-katidiang, nasi kuniknyo nan badulang-dulang, paminum koanyo nan batalam-talam. caranonyo nan babanja-banja, sirihnyo nan bagagang-gagang, pinangnyo nan batampuak-tampuak, sodanyo nan sakati limo, gambienyo nan satahi ameh, timbakaunyo nan bajelo-jelo, marawanyo nan malembai awan, goba-gobanyo nan manjulai tanah. Manuang limbago tujuan dan gunanya. Satu, sabagai tanda putiah hati dari Datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah yang baru itu mamakai adat. Dua, sabagai tanda putiah hati dari Datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah yang baru itu kepada sesama para datuak yang lain. Katiga, sabagai tanda putiah hati dari Datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah yang baru itu kepada anak dan kamanakan, serta orang sekaum yang sesuku, juga kepada para penduduk dalam daerah itu. Keempat, menanam dan menghimbaukan gelar pusako adat Datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah dalam paralekan larak lereng mambantai kabau, dipimpin oleh Datuak Pucuak Adat dalam daerah itu. Tapi kalau belum ada Datuak Pucuak Adatnya, menanam dan menghimbaukan gelar pusako adat Datuak itu dilimpahkan dan dipimpin oleh Datuak Pucuak Suku Adat, yaitu datuak yang pertama sekali datang ke daerah itu. Dibueklah kato pusako adatnya. Pandangan jauah alah dilayangkan, pandangan dakek alah ditukiakkan, alah dikumpuhkan nan taserak, alah dibinjek nan taciciah, alah ditintiang di tampi toreh, alah dipiliah atah ciek-ciek, alah disisihkan boreh jo malukuik, alah tobang mangirok dodak jo sokam, alah diambiak nan boneh ka dipakai. Nan sajari, nan sajangka, nan saheto, nan sadapo. Jauah nan indak baantaro, hampih nan indak basuatu, panjang nan indak bakorekan, laweh nan indak baparubiangan. Atau, untuk kamanakan nan didaguak nan batali darah asal dari kamanakan bolahan. Jauah nan baantaro, hampih nan basuatu, panjang nan bakorekan, laweh nan baparubiangan. Cando buruang inggok, inggoknyo mancongkam batang, tabangnyo manumpu dahan. Nan samiang indak bagisia, nan sajari indak bakisa, nan satitiak bapantang hilang, nan sabarih bapantang lupo, nan indak ragu dek banyak, nan indak lupo dek lamo, nan indak lokang dek paneh, nan indak lapuak dek hujan. Nan diasak indaknyo layua, nan dibubuik indaknyo mati. Gajah datang jo gadiangnyo, ruso datang jo tanduaknyo, bangau tobang jo putiahnyo, gagak tobang jo hitamnyo. Bungo ditanam pucuak adaik, bungo dikambang pucuak suku, bungo manjulai cupak nan duo, babungo rimbun dek adaik, babuah masak kato nan bana, baurek mancongkam ka limbago, putiah kape dapek dicoliak, putiah hati bakaadaan. Asa gala pusako adaik datuak nan bagilia, ditanam datuak nan partamo di dalam kaum nan sasuku. Asa harato pusako tinggi nan ditolong, ditaruko sawah jo parak, tambilang bosi manyudahi. Ketek disabuikkan namo, godang dihimbaukan gala. Adaik lah samo dipakai, limbago lah samo dituang, kabau lah samo dibantai, dagiang lah samo dilapah, tanduak lah samo digantuang, tulang lah samo ditanam, darah lah samo dikacau, kuah lah samo diminum. Dagiang Kabau lah samo dimakan, duduak lah sahamparan, togak lah sapamatang, bakato lah sahilia, bajalan lah samudiak. Patah tumbuah hilang baganti, gadang bagiliah pusako ditolong, gadang bagiliah ka nan mudo, pusako tinggi bakisah ka nan topek, godang bagiliah nan indak namuah hilang, barih nan indak namuah pupui, aluah nan indak amuah putuih. Kalimo, manandakan kalau kamanakan nan didaguak nan batali darah sudah mamakai gelar pusako adat Datuak. Sabagai saurang datuak marupakan pamimpin bagi anak dan kamanakan, serta orang sakaum yang sasuku, juga dalam daerah itu yang harus dihormati dan dipatuhi menurut ketentuan adat yang ada. Bagian kedua, managakkan gelar pusako adat Datuak kamanakan nan didaguak nan batali darah, yaitu, satu, bapuntiang di tanah tasirah atau dipandam pakuburan. Kedua, mati batungkek budi. Tiga, mambangkik toreh tarondam, mancabuik nan tapaku. Keempat, mambangkik toreh tarondam, mangombang nan balipek. Kelima, barabuak bagontiak, kumuah basosa. Yang keenam, hiduik bakarilahan. Itulah mengenai kamanakan nan didaguak nan batali darah. Akhir kata, saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.